mathasi puthot methang asong men chiusi la APHL silong tengong je pau bunje panalang tumnang barlo la si ladang amen li tarampo la pena party amen la tarampo ang kinang litong aprang wa pen nang karjab je pansi nang litong panchuning ripono si aprang sila kela hello seri doloi tisu alang ni ke BJP ben alang ni dawang ipo doloi tisu alang ni BJP asong ben chiusi alang ni pini APHL silong litong wang BJP no charibong setami alang li lahai ini awar saya tenang ni bukan kelong isi cerai tim ni bukan alang li bangun doloi tisu alang li ke BJP penlo lapen aku tu tulan roton kru alang li stame BJP penlo roton kru alang li stame bangpo alang li stame council charibong IM katu kita tu setami lahai ke kelong li cerai kom tim awek tu matasi alang li BJP pen COC alang li pini da APHL silong di pau bendo rotan ko lapen dotulang itu karisma tisupi alang li ke kongres pen alang li stame bangko dan arja polang li stame bangiko alang li methang asong COC pini pen ke kelong li ke cerai kom tip la APHL sian cholo mathasi alang li methang party ci pen APHL silong pini nang join lo alang li ke karisma tisupi alang li hello Richard episode congressman lapen dotulang itu Mr. Maisu Teron alang li ke independent pen kenamtang alang li independent long secerap dulu senono bang ke alang li Maisu Teron wang welang di lapen dotulang Srimati Rani BP talang di tawang po lang di ke congressman la national party ke Japan pelu pensi alang di Rani BP stami alang di congressman COC alang di banglo lalang di lo Richard episode lapen pulrong PP di ngalo di pulrong PP alang di stami congressman alang li tabe thang party pen COC pini APHL sinang join nang Richard episode lapen aku Torosing tisu alang li ke BJP pen BJP lake ala dake ke CKP tu men dorapur party aposi salat jong me thang ater lo Richard icon nang ipo alang li halo Richard episode alang li pa asik ke pen lapen aku tu tulang Kamsing inti alang li tabe BJP pen lo Kamsing inti alang li tabe BJP pen COC ni kadu kabe mithang long ring adet cerai konsep nengi pen mathasi alang li stame puthap alang li BJP pen COC pini APHL sinang cepa kontang lo Richard episode lapen aku dotulang Joy Singh Rongphar alang li tabe BJP pen Joy Singh Rongphar alang li stame methang party council kecari dobom lang sa tamis COC itong tep long Richard ay komtip na ipupen alang li matasi itong malong cepaw mo lalang ni hello itong Richard episode ng Joyce Rongphar BJP pen COC alang li cepaw mo tang lo itong lo Rajan Tokbi alang li ke congressman Rajan Tokbi alang sa tamis bangpo non masani non lah Rajan Tokbi alang li sa tamis congress na ke national party bina apo sila COC ini tumalong nang cepaw alang ni hello Richard episode lapen Boron tisu alang ni tabi BJP pen Boron tisu alang li bangpo alang ni hello khailong ria farman itum arjak tipnangji lapen kici ke bieto pen doraptur nang ne lapen halatun pen keto ke ali abi pematasi pini APHL sinang cepaw alang ni hello cade serasi ke pen lapen aku betulang ini tuh Srimati Rekha to BP alang ni tabi BJP pen lo apuan nam cecetame kami to pu sa upu tinggon to lo pan cecetame soalo to mapang nam jino kali te leni thanda manang to kala lale Rekha to BP Richard episode BJP pen COC alang itu kothot episode man cepa obdul lo lapen aku betulang khoi teron ano panam mo panam ito panam tha
Khoi teron alang ni tawang pe. Kalau di alang ni hello, laki datang alang ni ke independen long sejarah pun los tapi independen laki angkura pulong dawe posi APSRC long nanggi bupen matasi alang di bang joy lo. Lapen home serat terang pi alang listame kiram tangan ke independen long sejarah dun lo independen laki ceplan pelu si helong ri cerai kom long nangji pusi alang di wang lo masih Richard pisna alang itu mas tame alang itu melo alang itu apa Central Committee ban itu masa Japon si deng pompo ala poho wan po ala poho salah itu masa parak pono na ala poho dulu mah ridi lu mah Dawan iden ala poho ban leave APSRC long leave Jaga thalong leave Jaga thalong leave APSRC bantang nama APSRC bantang nama APSRC hayalo APSRC